1, 2, 3. Sabi na, saan ko anak? Katuga, tuga, kaimun, imun, kakapan, Tuduhin. kapay, katuga, tuga, kaimun, imun, kakapan, Mapa. tuga, kaimun, imun, Sige na, may anak. kapay, kapay, ABC pa. Lapos to, tapos. D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, O, P, Tulog to. Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Baigi lang siya. Now I know my ABC. Mommy had to proud on me. Oh, nini, ano naman? Proud. Too proud of me. Pis ng maya. Pis Pis ng maya. Nagalupad-lupad sa sanga-sangkaw. Ashley, nano na himuguyaman? Di mo na ako angat ko. Deen? Alaman ko lang si Toto ng box. Nakon. Mano ka how? Nabasa si Toto sa box. Notebook? Nalinis plan ko. Ano sulat doon mo how? Tata. Kabalo ka naman sulat nga lanaw? Ikaw ya Ash? Pis ka tindog. Ano na? Paano? Ay! Babao? Ay! Ano gitawag mo siya, oh? Gatuka, tuka, gaiwol, iwol, gakapay, kapay, gatuka, tuka, gaiwol, iwol, gakapay, kapay. Ah, isa pa, ano pa? Pipis, galupad, lupad, pak, ya, gahumlad, tik, laok, sabi ng manok, gising, barang tulog, away, sumisikat, bulaklak, pis nga maya, nagulupad-lupad, sa sasang kahoy, kahihimupugan, hindi pa sakiton, aton palalaos, mapisan magtuka, sang ulos, tanong, tik, ano, pis, Saot, pis, Saot. Saot